yo les quiero relatar lo que un amigo del grupo me lo pasa. Una mujer de avestruz y son del mismo color. Una mujer de avestruz, las que siempre se arrollan, bailando yo con mi prima, dedican esa olla. En medio de la plaza se le cae el taco, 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 se le cae el taco. Y el taco se regala una ropa de corazón. Arriba este bombo, yo les quiero relatar lo que un amigo del grupo, lo que le vino a hacer. Arriba este bombo, yo